Chorilam RD Block by Khopjaknai Ramnagar Amchaini Kolendro Deborma Belaino Jungchalo Klaijak Noknu Khungo Kaham Krini Bagai Grisha Taku Kolendro Deborma Bini Hikbai Tongoi Tongzamani Tangnai Shalo Nobar Watifai Joto Bai Tangbaika Bini Nok Hugrok Okok Tuma Manai Shutarmurani Tripura Mothani Tai Buma Bodolni Adong Jogrok Fainai Bini Nukhungo Chubachu Reilekha Tai hastani lukurokno chubachu khaina bagaibo kobokha. Video report Chumai TV. No bar tabu tonu bar na sa bone bar na tong bang no bisingo ma ta an no purei angka ni nok rokha no bar phaja no bar phaina bai thangka ta no bar phaja ke ba are na to pai ke wa ta ta ke ba bor to na mai able no bar to no bata rok daman rokha ma ang si mano ko ni logi songka bokomaya bokatang maya sa bata buire na se ka ta buire ka ta rekha se mana nong ni ration card te tamo apple de bipel ano mo hondo onto angka onto to maya ta na nin mung khata mo kolindo de bar ma ni ba de Jika ration card tabu tinggal phone ngono ana ba hai da ge wa ai pa no buire ka ta hana ba ma ai ka odo nong ni panchayat ke boroba goro ramnagar na Naga tini ko Tripura Mothani hingai seng tini orang nok bayo ni khana wanyai phai ni nai phai mani hangkai kubunya nok bajak no nok barwati ko thangwai mani hangkai seng para sini suramura gaw soba hangkai buri bodol sini buma bodol hangkai ko YPP borong soba bai kisa seng ayo khogja khone pana ya phar phai gan hi phale mata seng tinara ga naro ko jena rok tini phaikia sap rok phaikia ke sekne dong mas ura bolak kita ngomong bang dapur ha Robi Konna dapur mah buri jongong ka angka kan ni dapur mah angka 10 menit dapur mah wajib ini angka Durjodan dapur mah Krishna dapur mah naro je tini soba family o takong ni mung rok ta mo sakra mung ke Kulindro bai Madhubi bang burisi bura tongle mani baru na seng soba na phale mata na barwati yo no bayu mak khana buja omaka nor tini je soba na family mo bo andra klai les Ramnagar village ga bolok ke boja klai blok ngkai Ucolam blok Seriam blok na ga nor tabo je nong na hamu nong no buri botol longman tabo sung je jaga thangla jagan soba sorman nugo jong mane media rok phanangka je jaga phanangka social media phanangka nugo jong ka norka kami thangma ke soba mani mane tamni bagai soba lanya na khasa obo kaisa sini Puranya Tripura sa bosong to bisik ngoko puroi ganang ro puroi kuri mang bisik bang bolong bisik rogo ka jekini kini mobile logo nugo YouTube logo nugo ka hasal thangmaya jaga ro ka thangmaya ta kubuni ganan borok phan thango ka jeng je gana mama joti he jeng soba lagi tana ka narok tini oro je busuk mari rok soba khab rok ka sajam to 2500 soba lagi he nobrum jono khokba khokdo khaire lai nyai man mani je pamana phai soba lagi mata hambai nin mungke nioti de brama